Pwede naman makaakyat yung mga motor doon. Oh, dito ko sa nakataas ko. Hadlo. Di kaya yan sa mga ano pero hadlo. May payong ano. Nag-usok-usok dyan. Kasi may naghaling. Guys, galing na kami dito sa Mabini, Pearl of the Ocean. Yan na yung pinaka-view namin, guys. Yung steps, ayan o, napakahaba. 155 steps. Sa mahilig adventure. Magandang pasyalan tong Mabini area. Tapos yung front nito, guys, ito yung Alicia panoramic view. Ito yung other side ng panoramic view. Magkalapit lang tong Pearl of the Ocean at saka Chide. Magkalapit lang to. Yan. Yan. Ganda ng view, guys, pero hindi pwedeng pumunta dito ng tanghali. Init mo anhi og udto, guys, dapat hapon. Di pwedeng high blood. May payong. Dapat may dalang tubig. Kay makuan. Taas sama din 155. Oh, pero mas taas tong umantad. 500 ka pen steps. 155 steps. Kinahanglan malakas yung endurance mo sa ganitong Yan. Nice siya, guys. Nice. Daming nagpupunta dito, guys, kapag pag hapon, kasi maganda siya pa sunset. Kita no diri sa ako Yan. Oh, di ba? Yan. Yan, guys, yung pinakatuktok. Let's go. Hello, baby. Kasaka hangak. Yan yung pinaka siya, guys, taas. Hello. Uy, ka-cute sa iro. Hello, Toge. Hi. Ka-cute. Babae na? Wait lang. Uy, ka-cute. Oh, no. Lah. Ayan na, guys. Tapos na yung tour namin sa Ocean Pearl.
Agoy. Iko anas kabaw. Ang kabaw giid-iran. Matumba ba na? Daming tourist kayo. Yan. Humaname. Yan guys. Oh.